Biba Bida ta un programa pa nos grandinan, 65 plus. Nos tin hopi aña caba ta organisando cada pasa un luna actividadnan educacional, social y recreacional pa e hende grandinan. Anto nos ta hopi contento pa anuncia cu dia 1 di october por fin nos ta bay tin un Biba Bida Expo, cu nos tin hopi tempo ta planea y cu tabata tambe eigenlijk planea pa luna pasa, of 2 luna pasa. Anto nos a pospone pa motibo di COVID. Claro, nos tin cu tene nos seguridad di nos grandinan. Dus nos a dicidi e ora, no, nos no lo haci. Aunke nos tabata tin tur planning pa tur medidanan, pa nos tin hopi bon control durante evento, pero nos a opta pa pospone. Y awor nos tambe sigui cu ne diabierna, dia 1 di october. Dus tur hende cu tin un ticket di entrada pa Biba Bida Expo 2021, ta mas cu bon bini diabierna dia 1, for di 5 or na Surfside Marina, Aruba Surfside Marina. Nos tambe tin diferente charla informativo, hopi interesante. Nos a purba basicamente di bay door cu e charlanan, aunke cu nos tabatin boothnan informativo planea eigenlijk tambe pafo. Pero pa nos baha e fluho di hende, nos a dicidi no. Otro aña ban spera cu e situacion ta otro, cu nos por haci evento manera nos kier, pero awor aki nos a focus riba e charlanan cu ta wordo teni. Dus mi kier invita tur hende grandi cu tin ticket di entrada caba pa yega 5 or na Aruba Surfside Marina dia 1 di october.